Africa Content TV. Ìlọsíwájú ìlú ó ṣíwájú. Àwa ni kó lè kó dọ̀, àwa ni kó lè kó dọ̀ sí. Àwa ni kó lè kó dọ̀, àwa ni kó lè kó dọ̀ sí. Òbọ̀pọ̀ mọ́kà tó mọ́ lórí. Èèyàn ló wà níbẹ̀, ẹ̀kọ́ tó ń dá mọ́rán tí gbogbo ẹ̀kọ́ ń dá àwọn èèyàn ló wà níbẹ̀. PSP Ibrahim Odúngbòní kó lè fọ́ọ̀dọ̀ wà ní kó lè fọ́ọ̀dọ̀ tí. Àwa ni kó lè fọ́ọ̀dọ̀ wà ní kó lè fọ́ọ̀dọ̀ tí. Wọ́n fi hàn PSP pẹ̀lú lọ́mà ní kó lè fọ́ọ̀dọ̀ tí. PSP pẹ̀lú lọ́mà ní kó lè fọ́ọ̀dọ̀ tí. PSP pẹ̀lú lọ́mà ní kó lè fọ́ọ̀dọ̀ tí. Síwájú mọ̀ kí ẹ bàbá bẹ̀rẹ̀ ọmọ bá ní àǹsáàtì. Ẹ jẹ́ ká jí gbọ́.